Dawtmi u le nau hna, far le hna, Rungtlang au thong in kan i don hna. Atu hi CDF Hakha kan fale kan nau caah kan rak au ṭhan cang. A rak kan zohtu nan zapi cung kan i lawm timi te kha hmasa vun chim ka duh. E tuzan i interview bantuk kan ti le cu biaruahnak kan van neih ding hi kan upa he amin ka chim rih lo te amah nih intro van i tuah te lai i e atu lio ralkap a sual taktak mi ISIS nak i a sual deuhmi ralkap nih Hakha tlaihmi si. E atu lio cu ralkap tlaih ṭih nunung hi zapi theih si ralkap nan tlaih cangmi hna hi a ṭha tein an thlahmi an um lo. An velh hna, an tuk hna, bia he an hal hna, an puh hna i zei kan ti lai fak ngai in an thah hna asilole mei hna zong an duah hna zapi theih si mu ṭihnung ngaingai mi si mah ahcun atu i interview kan vun tuah ding biahalnak kan tuah ding kan u kan nau a simi hi ralhrang nih an tlaih i makha Pathian nih ralhrang kut chung in luatnak pekmi si. I atu cu amah kha theihternak kan vun tuah colh ko lai. Kawlram kan ram lei cu line hi a ṭhat lo ca khan tuzan a kan zohtu hna kha lungsau tein an rak kan ngaih piak lai tiah kan nawl hna hmasa bik ah a karlak tete ah khan lai kha cat kho tawn. Atu hi ramlak in i si caah khan na rak kan theihthiam lai tiah hmasa bik ah ngaihthiam zong kha ka vun in nawl hna i atu cu amah kha theihternak kan vun tuah colh ko lai. Ramchung ramleng in lei kan zohtu vialte le cun hika biaruah khawhnak ding caah ṭuanvo la in kan tawlreltu CDF Support Team of North America phu nan zapi sin zongah kaa lawm tuk ti chim ka duh. Cun a zohtu vialte le bia ka haltu nan zapi sin Bawipa thluachuah in ko seh ti tein chim tuah ka duh. Cun keimah hi keimah ka min cu Van Cem ka si. Cawbuk sang Hakha khua Cawbuk sang a ummi ka si i Bethlehem Baptist Church ah pastor in rian a ṭuan cuahmah mi ka si. Cun ka nupi hi farlei cu si fa kan nei lo kan umnak hi kum 12 si cang. Pathian rian ka ṭuannak hi kum 18 chung si cang. Unau hi panga kan si i keimah ka changtu hi Australia chungkhar he um. Cun a pathumnak hi Galilee Baptist Church i an senior pastor a si. Cun an hiang nu pakhat tu far kan nei mi Piro ah a va he cozah rianṭuanmi an si i February thla te khan CDM an tuah i kan rak le ve. Cun an hiang nupa te hi USA ah a um ti te kha keimah pumpak pehtlai tein fianter ti kha ka duhmi si kan ti ka lawm. Second lawm tuk. Eh, a hmasa bik ah ka vun in hal ta vun hal ta ka duhmi cu pastor rian na rak ṭuan hlan ah hin ta zeidah na ṭuan timi te na vun kan chim kho la ma? Pastor ka ṭuan vai ah sianginn tangphat un hin cun lek hei ti bantuk ten hai ka rak le mi ka si aksa hei ka rak lei i tun cun Kawlram ca hin Lairam ca ka lai cu zuamnak phun hin ka rak lut lengmang ka lai. Mah din ta fa kon hin cun Bible siang ka kai colh le Bible siang ka kai dih hin cun Khrihfabu ka lut colh ṭhan. A si tak kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Mati si ahcun biahalnak dang ka vun luh hlan ah atu nangmah pumpak kha tah zei ramlak ah na um tik ah khan a leng in ma na um ma silole chungtel hna na si ve ma timi te ta na kan chim kho la ma chim awk tha ma? Nan aw ṭha tein ka van thei thiam lo ee zaangfah Atu atu i ramlak in um mi ka ka line thiam tuk zaangfah tein ka ruat thiam law. Oh oh. Atu atu ramlak in um mi kha ta na va tlawng na va tlawng sawsawh ma silole CDF hna na va lut ve ma na va tlawng sawsawh dah? Oh ramlak i ka um mi hi vai si kanmah hi ralhrang nih an ka tlaihnak in ka leknak hi khua pakhat te a si. Ka nau le he kan si cun atu i ramlak i ka ummi pawl tu hi cu anmah lei i ṭuanvo peknak in thawngṭha chimnak le crusade tuahnak ah khan ka kal i ka kir lei si tu zong hi. Oh, a si tak kan lawm tak kan lawm. A si ahcun zei ruangah dah a tawinak in vun kal ko si law zei ruangah dah ralhrang nih cun tlaih na timh timi te na vun kan chim ko lai ma cun zeitin tein dah thonginn chung ralhrang na tlaih cangmi na luat khawh timi te zaangfahnak tein rak kan chim law ka duh ko. Elo se se kalom elo. Uh, hi hi dothlennak he pehtlai in February thla ah nan ti bantukin uh, duhlonak langhter kha hakiki kham cawlcangh kha si colh ve. Cun mah hin kan nih zong hi mah le fang cawn cawlcangh a si caah mah le fang khan meeting tuahnak ti bantuk le i tawlrelnak te kan ngei. Cun hriam tete le a zei kan ti le a zen thong hei ti bantuk tin hna zong kha tawlrel kan nei. Cun minung ta zeitin dah kan cawl kan cang lai sang sang leng ah zei paoh tong selaw ti bantuk kha ruahnak kha i ton ruah meeting zong hi vui li vui nga kong kan nei hna mino he. Cu hnu ahcun kan thil kan ri tete hi sang leng le cawlcang cawlcang mi an um sang chung in cawlcang um nan ti bantuk in kha bantuk hi kan cawlcang tikah khan kan kan inn le kan lo hei ti bantuk tete zong ah thil le ri zong hi chiah bang kha rak si. Mah kong he pehtlai khan kan theih ning ahcun keimah hi Khrihfabu rian ka ṭuannak ah le sang chung ah rian kan ṭuan tikah hin pastor kan si awlrawng bantuk in sang ah an kan hman i vawlei lei zong ah ti lei zong ah sianginn lei zong ah ti bantuk te khin kan si khawh tawk te kan cawlcang. Cu kan cawlcanghnak he pehtlai in pumpak in an ka rem rua lo ti ka ruahmi a si i an rak i ralhrang sin an rak chim an kan ṭai ka talai cu kawl holh cun i an kan ṭai ruangah khan ralhrang nih hin October thla ni kua ah khan kan inn ah an rak ka rat mi si. Nazi tawn khat leng thilri vialte thilri vialte an check i phone zong an check na pahnih in sau tuk an kawl an hmuh lo hnu ah khan zei ruang dah hituk nan check ning a si zeihmanh nan hmu fawn lo tiah ka ti hna i an in tlang mi na si ruangah vai ah kan in check mi si tiah an ka ti. A donghnak marawt ah khin ka phone chungah khan delete file chungah kan ral ralzaam pawl kan va vehnak hna i meithal meithal hman ka thlak mi bantuk ka delete ciami kha an van hmuh i makan an ka ti si. A tlangpi cu an ka tai ruang a si kha chim ka duhmi ka si. Kanmah fang chung lila nih duh lonak an ka van ka si ruang khan an rak ka kawl mi le an rak ka tlaih mi si ti kha pakhatnak ka chim ka duh. October ni kua zan ah sakhan an kan chiah i Pathian a ṭhatnak le a ka dawtnak ruangah zapi sinah fonh loin keimah le kan naupa pakhat te hi Nething khang ah an kan chiah sakhan chungah kan Nething khan hi undang i pastor i thlacam ni kan rak tawn hna ahhin nu pawl kong ah thawk in an rak chiahnak hna si. Na khan mah mah hohmanh um loin nu tu cu khan bang te an rak chiah hna i maka khan Nething khan ah cun keimah le ka naupa ti cun kan chiah. October thla ni hra zarhpini zing nazi pariat in biahal kha an rak thawk i anmah Rungtlang lei in minung pali an ra i zing pariat hrawng in biahal cu an ka thawk lengmang i hleihnih le pakhat kar khin nazi pum thil zong i tidin caan an ka pek. Cun an ka hal ṭhan i zanlei panga le cheu tiang i an ka hal cuahmah ah khan zei kan ti lai ka phone pahnih chung i a rak ummi CDM kong he pehtlai in bia kan ruahnak le CDF kong i bia kan i ruahnak ti bantuk cu ka rak delete ko tu ka Viber chung iPhone chung ummi chungah kan vun bu cun vanchiatnak ah kan dum kan sang i kan rak hmanmi hriamnam pawl kha cu rak si mah an thumi vialte kha zarhpini zing zan ah chuah loin zing ah an rak chuah i mah an chuahmi kha anmah ralhrang man hmu maw kanmah singcung dalan nih an rak hmuh i mah kha an rak chim ko hna bia an ka hal cuahmah ah khan Sian dum ah cheu an tar hna an tuk lio kan hmuh cu ti kha si a ka thei bak lo ti khan ka ti hna nain an ka zum ti lo. Cun bia an kal chung vialte hi khuk an ka dinter le anmah lei cu ka hoih lo. E khuk ni bu te khan bia can ka hal i Pathian zaangfahnak le Bawipa lamhruainak thawngin thil tu cu ka tong lo ruang cu biakchia tu cun ka ti an ka bil tar peng te ka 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 dil le ka tar ka tong an duh lo cun a pawl hal cun nga lu ma ta si aro me e lu pasta ti an ka ti zungzal te kha cu an ka hei ka ti zungzal na khan ka zei hmanh kha poi lo. A rawng cu thla zong cu kaa cam nen cun Bawipa ka bawm ko tiah ka ti. An ka zawn hnawh peng chuih ding le thongh ding a man. Si taktak le thongh taktak kha ka kut cungah ka tak cungah hin an kut le an ke an zo lo. Cucu Bawipa dawtnak a si ti kha van chim ka duh. Cun mah kong he pehtlai khan zan 5 le cheu ah an tongol tikah khan rawl ei ding kha kaa tim. Ne thing khan kha vanchiat le vanṭhat ah annih khi innka cungah khin thlalang awng pali um i thlalang tete in betmi si a tanglei cu in a kuaimi a si. Innka kha an zar puan cu an puan sung in an zarmi si. Maka zawn khan rawl ka ei lai ka ti thla ka cam ah khan palek nu nih khan hi atu pastor pa hi a fal zeitin na kan ṭial lai ti kha ralhrang pawl kha van hal hna i hal hna cun an lehmi cu a CDF a pehtlai tiang CDF zong CDM zong he a pehtlai tiang cun amah pumpak zong hriam a tlai mah ti nung ah zei kan ti lai atu zong ah hin kan hmuhmi case pawl hi a tam pah caah ngai yang ah nan kun lai i tuzan ko salaw thaizing ah rungtlang kan tlai pi lai ti kha anmah lak i an pu bik nih khan ti kha u kha ka hei i thlalawng ka khan makhan rawl zong kha ka ei kho ti lo. Hi rungtlang kai ahcun CDF ka i pehtlaihnak CDM he ca kan i kuatmi le hriam kong pehtlai zong in kan dum sin thukmi vialte kan theih cang tikah ka luat ti lai lo ka thi ko lai tan ka hem ko lai ta tik ma ka ruat le keimah zong kha rawl ei ti lo khan thla ka cam. Hak sai ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai timi cu ka bu te kha ka mah din khan thla ka cam cu a Bawipa san ka tlai lo nain pa ka si zei si zongah hi ralhrang kut in mithalo le zumlo tu kut in thih hi ka duh hrimhrim lo caah luatnak lam um ahcun zaangfah tein rak ka chim law nang nih ka luatter ko tiah thla ka cam. Peter zong a luatter tu na si i Daniel zong thong sin ah him tein a chiatu na si i zei si zongah nangmah nih na ka luatter law ka duh ko ti thla ka cam. Mah ti thla ka cam dih bak ahcun ka diar i ka zun ka zung lai ti ka ti thalong ka thalong a pui mi cun inn ka var ka va ka va on tikah khan khan chungah um an rak um lo. An rak um lo ti khan nga mi hi zeitin a ti khat lei thongtla pawl an tamnak a tawh an hret i keimah lei kha ka bih tikah khan a kuainak kan ka bih tikah tawh an hret nain tawh an rak suk lo. Tawh an suk lo a mi hi Bawipa nih luatnak ding ca thla ka cam dih bak an pei a ka leh ko hi caan ṭha si tiah ka ti. Amen. Mah le cangka khan rianrannak tein ka vei ka phanh lo cak khan thinpa deuh hi ka kut in ka hi pur a tawh an tawh cu ka on ka inn ka tawh kha ka on hi mah cu ka on dih le cangka cun ka liang in ka liang in travel ka ba e an ka bu sual cu ka lok lai tiah ka ti hna lai tiah ka tim. Mah ca travel ka ba mah dih cun ka ke lei kut khan vei hataihnak le khamun ziahnak le thaphiat te bantuk ah kan mah ka khen dih khan leng ah kan ka chuak i an nih khan kam ah ka ruahnak ah hin an aw cu tampi rawl ei ma si ma zu din ka si hnga mah ka aw tampi kha ka theih hna i sakhan van kai lai kam te khan pahnih um i pakhat nih khan ar ka zoh e a ka zoh nak khan kut le ke a lok dik ti a ka ruah rua a mer ṭhan i bia khan i ruah ṭhan. Mah karah khan loknak ṭhan hnulei te khan loknak an tuah i kut le ke loknak cun khan ki pathum an chiah tlang an chiah khan travel kha ka zar i mi nih an ka hmuh lo nak hnga ding ka maka zawn i loknak kam ah hin hmunthur an hlonhnak si hai ti um ti lo hai ti um ti lo maka hmunthur an hlonhnak hai ti um lo nak cun vanluang le ti hau lawng te si maka lak cun ka zuang colh direct in mah ka ka zuan le ka tlik khan atu ti hau lak cun ka le i ralkap kali hi luangmi khuhlun lei a luangmi miong chungah khan ka va pai. Ma cu ka va pai dak khan dusa te tin hai tigil zong khan um len ka pa len na ka thin phan pa cun ti lak ah cin zong ka cin dih ka ti lai cu mah dih hnu khan miong hi pun pawl kha pali na ka lek hnu khan zei kan ti la khuhlun lei ka va panh i khuhlun lei i ka kawi le an si ah cun a u le an si ah cun mino lei ka ti lai cu CDF lei nih khan an rak theih i mah khan keimah zong nih khan ka hei pehtlaih hna i mino nih khan an rak ka don. An rak ka don i a himnak hmun ka phak hnu ceuceu ah khin tawh kha ka hrenh ṭhan ka ti lai cu. Tawh kha ka hrenh ṭhan anmah chiah ning te khin ka chiah mei kha ka van tak dih tik khan palek zong kha tuan an rak thei rua lo. A himnak ka phak hnu lawng khin a le tiah kan that le i pastor te zong innchungkhar pa zong an rak phanh mi hna si timi te kha palek nak kongkau he pehtlai tuk cun van chim le van fianter ka duh i a fiang lo mi um si cun nan ka hal ṭhan tikah hal awk um si cun fiang deuh zong khin ka chim kho ka zuam ṭhan ti le tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk i ka vun ka vun in hal ṭhan te lai. A karlak ah vun chim ka duhmi cu Laimi hna, Laitlang ummi hna biatak te ralring tuah u. Tu hna pastor pa atu i Siavan zei kan ti lai Siavan kong ralkap sin i a va phuangtu hi lainawng bak nan si ti khi thei u. A ruang cu atu ah Siavan kha atu bantukin Pathian nih luatter hlah sehlaw zeitluk nan hren lai. A thah hmanh thah khawhmi si. Atu hin minung pakhat kan huat ruang menmen ah tahchunhnak ah minung pakhat kan rem lo menmen ah ralkap sin ah report nan tuahmi hna hi lainawn bak si timi kha Laimi rak thei u. Thlichiat ruat tuah u. Laimi hna timi kha chim ka duh. Hakha mi pawl i ralring u. A fawi tarak in mi tlaihter sawsawh ruat hlah u. Lainawng bak nan si timi kha vun chim ka duh. Hmailei ah hi bantuk um hrimhrim hlah u timi kha tuzaan ah keimah pumpak zong tlawmpal te vun chim ka duh. Cun ralkap pawl nih pastor hna vun in pamhmi kha ngaihchia ngaingai si. Nangmah pumpak in na pamhmi si lo. Zungzal a nungmi sertu Pathian an pamhmi si. Nangmah nih pamhmi si lo. Pathian nih a zoh sawh hna lai lo timi te zong kha vun chim ka duh. Cun Pathian he aa thleng lomi bak si timi kha te ni na kan biakmi na chim bantuk khan Peter te, Paul te, Silas te a rak zohkhenhtu hna thonginn a rak chuahtu Pathian kan hin ah aa phuang ṭhan timi kha kan vun theih kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm tuk sia sia van. E a karlak tiah mipi ca zong vun than ka duhmi cu kan thanh tawn bantuk khan. Si. Ma cun chikkhat te cawngnya te vun than ta ka duhmi um e. Atu kannih group kan ti le cu kanmah tu i tlangau pawl hi Hakha CDF kan nau le dirkamtu kan si hna i maka ahcun North America tiah kan i ti hna i Canada an i tel ve timi te tuzaan ah vun fianter ka duh. Canada an i tel, America kan i tel i atu nai ti kha Canada ka unau nih kan unau hna nih kan chawnh i Hakha CDF kan nau le Christmas tuahnak caah tiah vok pali a rak kan pek timi te kha vun chim ka duh. Tuzaan ah phaisa kan kuat colh hna lai ti kan vun beng piak tawk. I ma vok pali man in hmuhmi cu zeitin an hmu kan ti si ahcun Canada a ummi GTRO Thantlang, Hakha, Zophei, Mara i bawmh din khika Canada ram ummi vialte in bawmh din ticket an zuar hna. Makha ticket an zuar i ma ticket an zuar an hmuhmi te cu makha ni cheu hna i atu Hakha nin tinmi chungin Christmas tuahnak ca kan nau le ca vok pali an rak hlut timi te kha a karlak thawngtha ka vun in thanh hna. Canada mi ka nau le pawl good job bang nan si timi te zong vun chim ka duh. Kan i lawm taktak, hmailei zong tang rih ko timi te kha vun chim ka duh karlak ah. Cun kan mipi hna zong Hakha kan fale kan nau le dirkamh nan dirkamh hna pinah atu lio Christmas a hlei in khua sikmi khuasik thla hin ti sleeping bag an hek, sleeping bag an her, jacket a lummi an her. Cun atu zong Christmas ca caw le na zong a bau rih. Zum ngamnak tein thaizing tiang kan i hngah hna lai timi te zong kha karlak ah vun chim ka duhmi si. Kan i hngah ko hna timi te zong kha vun chim ka duhmi si. Karlak tiah vun i zuam rih ko timi te kha ngaitu hna ka vun in thanh hna. Pathian nih nan lungthin a rian a ṭuan i ti ramlak ummi hna kan nau le siarnak dawnnak nan neih cun i tel peng khawh a si timi te kha karlak ah vun thanh ka duhmi si. I siaban kha question ka vun biahalnak te vun neih ka duh ṭhanmi cu CDF kan nau le kong te kha atu bantukin nangmah cu ruah lo pi na va zaam i hi dirhmun a phan mi tikah na va kal tikah zeitindah an ṭhutdir ning na hmuh ning, chim awk ṭha lomi khi cu chim hlah law ti an cawlcangh ning cun nangmah zeitindah rian hna nan va ṭuanṭi hna timi chim kho hnga ma? Se ka lawm tuk aw. Atu hi kal ka lek lio ah ṭuanvo a ka latu kan nau le mino kan um i cu a vei a hmun le hma ka chim awk a ṭhat lo caah an sang zong chim awk ṭhat lo caah anmah sin zong lawmhnak bia ka chim cang. Zerh hnih chung anmah sin a ka um i thawngṭha zong ka chimh hna. Cun ei le din zong an siseh, ramchung ramleng in bawmtu hna nih bawmhnak ei le din vialte zong kha keimah zong ka vaa hrawm. Thla kan camṭi, kan thu kan diar ṭi, zarh hnih chung kan thu kan diar i an cung hrimhrim ah kaa lawm tuk ti kha van langhter ka duh. Cun cuka zawn ah cun zarh hnih chung caan ka hmang. Mah dih hnu ah cun ka umnak ah ka kal i zoh vei ah van chim awk a ṭha ko lo ti ka ruahmi cu zoh area nih hin zan khat te anmah fellowship ah thawngṭha chim zong an rak ka sawm ve i mah ka zawn ah an fellowship nak hmun ah cun thawngṭha zong ka va chim kho. Caan a ka petu anmah Zokhua area i ṭuanvo ngeitu an cung zong tampi ka lawm. Cu dih hnu ah cun Biuha Hmu Biuha Hmu kan ti lai cu amah min CDF Biuha Hmu nih thawngṭha chim ding le umpi ding in nuncan ziaza lei zong ah tlawmpal te i ṭhithruainak zong ah chanbau deuh ko cun Pathian lei zong an chanbau tiah ṭuanvo a rak ka pekmi hmun ah atu a liam cia hi ka va umpi hna i zarhkhat chung kan ṭhu kan diar i crusade kan ti lai maw, thawngṭha chimnak kan zan fatin te Pathian bia in thazaang kan i pe hna. Cu dih hnu ah cun nizan kha ka rak kir i atu hi ramlak in ka um rih, ka umnak hmun ka phan rih lo. Cun Takhui Taihimhu Hakha Taihimhu nih cun January thla chung vialte khi mano umnak ah hmunkhat hnu hmunkhat in zarhfatin te crusade tuahnak le thawngṭha chimnak in ṭuanvo na kan lakpiak ko lai tiah a ka ti i cucu kan luat hnawhchan le kan rian a si caah lunglawm tein ka cohlan, ka lawm tuk tiah ka ti. Cu kal ding program zong ka ngei rih ti te kha nan ka halmi kong he a pehtlai lo men lai nain van chim chih ka duhmi si. Cun ka va um ka va kal tikah hin pakhat le pakhat in mino rianṭuannak le cawlcanghnak an i lo cio lo. A ruang cu ramchung ramleng in a tlam in bawmhnak chungah a cu diarmi an um bantukin sang in cawlcangh cio a si. Sang in khan an cawlcang ṭhan i support an pek ṭhan hna. Cu ahcun an chanbau ngaingai mi cu pakhatnak ah hriam a si ko. Hriam hi kan ralhrang hna i tonnak ding caah a chanbau tuk rih. Cheukhat atu ka va kalnak hoi hna hi cu taktak le ngaingai cun AK khi a thiammi pakhat te khi a um i cu lo cu thalpak sawsawh tete hmanh ah khin vikhat van tuah ah khin a zit thawngpang pawl khi a kha hmanh a ting lo mah thawngpang cu a rak mi si. Cu bantuk khi an van ṭhut viar tik cun ngaihchia ngai dirhmun cu an si. Cun nan theih bantukin kan fa kan nau lam hi an i chawh an i vahnak tikah Lailam te bak khi hlan lio lo kalnak lam tu cun an pawngkam i an umnak sakhan he aa pehtlaimi khua le ram tete nih khan lo ah zong an pek hna i lam i chunchom si. Cu an i chunchom tikah dingbo hlan lio i cawlam kan rak timi a khin a kal a si tikah atu keimah man i vui hnih thum ka kalmi ah hin ka cycle tampi a rawk. An dih chinchin cu an cycle hi a rawk tuk i cycle ṭha a um ti lo, an remh len ko nain cu bantuk lam tete lai lam ah chuk chuk cho a chiami aa bingbomi ah tlak zong a um ti khon i den tete zong khi um i cu he pehtlai zong cun chanbau ngaingai ka ruahmi a pahnihnak cu an vei cycle hi an van an van an cycle pawl he a chia tuk cang tete khi keimah zong nih ka hal duhmi tawk ah cun kan no hna hi an i lo lo bantukin a cheukhat cu Pathian an rak duh tuk i dil le ei zong hi an rak hmang bak lo. A cheukhat ahcun kha bantuk kha si loin din ei tete zong a khah ko rih lomi le i suainak tete cun tlawmpal te a chambau mi tete khi an um i khuapi in thlacam piak cu an hau ko ti te kha cun thawngṭha chim hrimhrim thawngṭha an theih hrimhrim a hau. An umnak hmun ah mino tete an si caah atu khi thawngṭha an theih lo ahcun ralram ah nunnak va liam sual i si lo hmanh ah ralram i hriam i tlaih ṭung kal ṭung i ramca pasal ṭha nusal ṭha si lawng a za lo i kan biakmi kan Pathian hi zeitluk in a ṭhawn i thihnak zong a tlaih ko i nunnak lam ah teinak zong a kan pek khawh timi thawngṭha le thlarau nunnak tak khi an theih khawhnak hnga ding caah thawngṭha chim cu an herh tuk ti hi keimah zong nih ka hmuhmi cu si. Cun kan nau le atu ka kaltak ciami hna hmanh hi zarhkhat ka umpi na thawngṭha ka chimmi hna hmanh a za lo. A sau deuh khi hei chim ding an si rih nain Christmas hi hmun dang ah tuah vai ah. thawngṭha chim ding in sawm ka si. Kum thar i hmun dang ah sawm ka si ruangah cuka zawn ah cun kal ka duh ruangah hin ka program zong a dih lo ti tluk in ka ruah nain ka kal tak mi hna a si ti te kha ramlak i ka dirnak kong le pehtlai in kan dir van tlawmpal te van tel chih le van chim chih ka duh mi si tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm taktak seh ruah lo pin mi cu si kan nau le hna thawngtha na vun chim hna. Cun a hleice in hi bantuk ramlak um lio ahcun ti Pathian he pehtlaihnak neih lo ahcun thazaang zong a der kho. Hi bantuk Pathian kan thlam can ah kan herh caan ah na va um kho cu kan i lawm tuk timi te kha karlak ah keimah pumpak hrim kaa lawm tuk timi chim ka duh. Cun atu nai kha hika hin zel in phaisa rak kan pemi kan unau pahnih kha nan min kha tunai kha vun lan vun lan de aw Tluang Bawi nih zakhat zel na rak rawnmi ṭha te kan hmu cun Thang Lian nih zahnih na rak kan pekmi cu kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Atu lio i phaisa cu a sunglawi khun cu phaisa a herh lo caan i a thawngnak cun a herh lio te fang khat te fang hra he a biapi tukmi si. Dollar 100 cu man nei tukmi si. Dollar 100 nih khan angki angki jacket ṭhami panga cawk khawh dollar 100 nih khan i angki lum panga cawk khawh zahnih kha tam tuk man nei tuk timi te ka lak vun chim ka duh. I Ṭial pa zaangfahnak te nangmah kha na um na um rih ahcun na siaherhmi um cun vun hal ta ve timi kha ka vun i sawm. Na siaherhmi te. Siseh siseh ka lawm ka lawm. Siavan atu bantuk tein caan karlak te ah khuasik lakah na caan na vun kan tek piak i ka lawm tuk timi te kha hmasatan bik ka vun chim tak ka duhmi si. Cucun a hlei ka lawmh khun rihnak cu hi bantuk ral kan doh lio ah kan fa kan nau le hna thinphang thlalau in um lio ah nangmah zong pumpek in ramlak ah khuasik lak le nilin lak le ruahsur lak ah zongah hual lo in kan fanau le hna caah thlacam piaknak le siaherhnak in Pathian bia cawnpiaknak hna na ngaih khawhmi ka hmuh tikah hin kaa lawm taktak i nangmah pumpak zong kaan thangṭhat timi te kha tawi tein vun chim ka duhmi si. Cucun nihin ni ah kan ram ah Pathian rianṭuantu cu tampi an um kan ti ko natein nangmah bantukin inn le lo kaltak nunnak zong a thap ngammi Pathian rian a ṭuan ngammi hi ka theih tawk ahcun atu hi keimah chan chung ah cun pakhatnak nan si men lai dah tiah ka zumh. Khuachung hna le khuapi hna le mirum hna umnak hna i thawngṭha va aupi zong cu a ṭha ngai ve natein hi bantukin meithal le kuan karlak ah thawngṭha na va au i kan fale an nunnak an caan Bawipa sinah chanhpiak buin bawmh halpiaknak thazaang peknak na ngeihmi hna hi kaa lawm taktak i kan miphunpi zong nih an in lawmh cio lai, an in thangṭhat cio lai timi te kha tawi te kaa lawmhnak le na sinah kaa thangṭhatnak te kha voi chim ka duhmi si. I hal pakhat te kaan duhmi belte cu tunai te ah ka hin pa siang zong nih hal pah duh cang ko na tiin keimah pumpak ka siaherhmi te ah Ku Ṭial ku pa zaangfahnak tein na fom te kha na van cawi kho deuh maw? Na aw te kha van pi a cawi bu tein van tlaih bu tein van chim law thang deuh men lai. Ko thang kho te. Okay. Aw te khan te khan tha cang. Okay. Sisa sisa. Se tu te ka chim chak ko nol duh te lai lo maw? I keimah nih pakhat te hal kan duhmi cu atu tiang ria hin kanmah Halkha i an tatkhuai pawl umnak hi na kal pah dih cang ko lai dah tiah ka zumh. Cucu na kalnak chung ahcun tah an lungput, an ruahnak pakhat le pakhat an i hmuhtong thiam dih ko rua tiah na ruah ma maw? An i hmuhton thiam lonak tete tatkhuai hna an um ma? Cun chimh ngai lo deuh tete hoi hna an um sual ma? Mah duh khuasa deuh. An upa te hruainak nawl zul lo in a ummi tete hoi hna hi tah na mithmuh an um pah ma? Timi te kha nangmah nih na hmuhtonmi te chung vui ka chim kho law ka duh ngai ko hnga a pakhatnak ah. Cucun a pahnihnak ah Halkha kan fanau le hi bantukin ramlak ah an ṭhut dir cang. Meithal he an um cang tikah hin khuami hna nih tah nangmah na theih tawk chungin zeitluk in dah ei le din zong hi an pek khawh ve hna. Khuami hna nih an lungthin in tah zeitluk in dah an ṭanh hna, zeitluk in dah an lungthin an um timi hi khuami lei hna nih an rak pekchanhmi hna thawng in zeitluk in dah na hmuh khawh timi te kha Mah pahnih te kha tawi tein vun ka chim ta law ka lawm ngai hnga. Si tampi ka lum. Vai ah atu hi Hakha peng i kan mino le umnak pawl hi rap in ka pan lo. A ruang cu ka chim cang bantuk cang January thla on ton hnu nih khan January cu chung ah hin hrawng hi that thluahmah in thawngtha na kan chim lai ti tete na kan tuah lai tiah request a ka tuah i lunglawm tein keimah zong ka cohlan mi kha si. Sihmanhsehlaw ka phak sinak tete ah hin ka zoh si cun ramlak ah hin ramlak um cu an tem ko zaangfak te zong si mino te ti caah na lo zong an ngai. Cun zalong te nu le pa kut tangah um zong khi a duhmi kha sinain kan ram dothlennak ruah ah khua zong he a sik ngai. Hmaan te chim cun leng ah um a si lem lo. Sihmanhsehlaw khua ramchung ramleng i bawmhnak zong a si. A pawngkam khua tete zong in bawmh cio kha si an rak dawt cio hna. An rak dawt cio hna. A panh hin ka panh ko lai. Dawt an si caah lam zong a si ei le din te zong si ahcun cun kan mino hi zeimaw caan ah cun chim ngai lo tete cu um phung kha si minung kha an rak i lo lo i ka chim cia bantuk khan cheukhat mun hi cu keimah kap ka ruah ning ahcun an ṭha tuk cang. Te vei ah kan lai kan lai ralkap ṭha hrimhrim an si. Phung phung le lam tete ngei nawl tete phung te ni chuah i an i zul i zing ah thawh zong ah rawl chin chin zong ah pa bak nih hin an chuan an thin ti bantuk cun an i thithruainak zong hin ṭha tein phung an i tuah i nawl a zul lo mi cu dantatnak tiang an ngei. Cucaah mati van zoh ah hin lung a hmui tuk. Hmunkhat ka umnak hoi hna cu mission hna an tuah lai ka ti lai cu an kal lai ti bantuk ah hin an hriam an diar ni keimah zong nih thla ka cam piak hna i an lu cungah kut ka chuan i thluachuah ka pek hna. Khi bantuk tete in Pathian riantuantu ṭihzah zong an ngei i cun an umnak hmun in thawngṭha bia i ka chim tikah mino umnak a si caah crusade bantuk in ka kalpi hna. Thawngṭha ka chim tikin nazi cheu in nazi pakhat kar lengmang ka chim hna tein mit ṭhep lo in an ngaih tikah Pathian zong an duh taktak ti hi ka hmuh. Cun cheukhat belte cu ka chim bantukin zu zong a thlah kho ve rih lomi khi an rak um hna i cheukhat khem ahcun tlawmpal te i ṭhihruainak phung zong khin van kal deuh le van ṭhihruai deuh zong khi an hau. Cun a cheukhat cu kha bantuk i an phut an diar tikah khan Khrihfa le bu ko ko hmanh a thiam lomi mino kha an rak um ve rih. Cucaah hla zong hi tam deuh kan sakpi hna i hi cu hla zong tam deuh nan thiam hau ka ti hna i Pathian bia zong khin tam deuh van chim khi a haumi kan mino zong khat um rih ko ti kha chim ka duh. Cun anmah chungah khin cun lungrualnak hi cu tam deuh cu um ngei ko lai. Lung an i rual ma rual lo ti cu tampi ka thei kho hna lo na um kei zi. Bible carelnak le thlacamnak deuh in caan ka kal i kha bantuk an cawlcanghnak ah va i phih len khat keimah zong nih ka ngamh lo i zahnak le upatnak cu an ngeih hna nawl tete zong an zul ko ti kha tu tiang ah cun keimah ka hmuhnak cu si ko. A tling hnga dik maw nan ka halmi chungah? Tuko tha tuko tling ngai ko tling diam. E a karlak tiah kan screen ah hin kan vun tar i tu zong kha dawt dawt hlei zing nih dollar 100 a rak kan hlut cun Milwaukee Milwaukee umi te umnak ah cun Wisconsin khua ma si WI khuasa hmun cung lian cawbuk nih 100 a rak kan hlun kan i lawm tuk. Pathian tu nih a let tampi thluachuan pe ko hna seh. Tuzan ah phaisa rak kan hlummi vialte kanmah nih pumpak in kan i thei hna lo sinain Hakha khua nan dawt, cun Lairam nan dawt, Hakha khualipi nan dawt caah a si timi te kha vun chim karlak te ah vun chim ka duh. Kan i lawm taktak si. Pathian nih thluachuah tampi in pe hna seh timi te kha karlak ah vun ten ka duh. I kan atu hi kanmah kan chairman hika hin Danny hi phone line khi ka le that tuk lo ca khan connection a kan tuah piak pai sinain amah zong bia vun chim lo ding ah ka si har ngai i ti sia de ni kar a karlak tia vun ten ta ko hen tunai kha fiang pa ko he. Siavan, biahal kan van in duhmi cu atu kha Canada ummi kanmah Hakha peng kan unau hna nih phaisa an kawlmi chung tein Christmas tuahnak hnga ding caah tiah Christmas zing maw zanriah maw einak hnga ding caah vok pali te cu an hlut ti thawng kan theih i kan rak i lawm tuk. I atu kha an umnak hmun tete kha an i dan cio caah khan atu bantuk Christmas hna hi anmah le hmun cio tein hin hmang hmang kho dawh an si hna maw? Cun hmang hna sehlaw tah kanmah Lai lei i ummi kan pastor te, kan sia te, kan siamah te nih hin tah telpi khawh dawh an si lai maw? Christmas tuah hna tah an i tim maw? An lung tah a leng maw? Zeitindah an um an ṭhut ning si timi te khan a van kan chim kho hnga dik maw? Si si e ka lung. Vai ah atu hi anmah kan mino hna hi Christmas ni ni 25 a tuah lo deuh khi an i tim rua ka ti. An i bang deuh tu si cawn ning ani he cu bantuk phun deuh ah khin tuah khawh ding khan a tuahmi tete ramlak nih an tuah piak tu hna hnu ah cun mah khan nan tuah deuh lai tiah an cawn an an chim hna. A ruang cu Christmas ni nak khan an nih Kawl mi an cu an ziar tuk caah thil pakhat khat zong a sual lai khi bantuk ni ah tiah ralring deuh in mah ni khi cu kan ṭhut kan dir hna a hau ti kha an i timi zong kha keimah nih cun ka hei thei. Cu chungah khan a tlangpi deuh in cun mi hi bantuk khin Christmas tuah ding cu aa timmi tete cun um hna. Hi atu keimah a ka sawmmi zong hi maka khi mino ka khat a si mino sinah ka va kal lai keimah zong hi ka umnak zong nih khan thawngṭha an ka thiah cun mino lei zong nih khan an ka thiah tikah khan khua le ram cu khuazei bantuk a si zongah pastor tein um hrat ko e mino hi thawngṭha chim zong an herh i kan in ngai. Christmas zong na kan hmanpi le thawngṭha zong na kan chim le an ka ti sak kan anmah sin i kal hi ka thinlung in keimah nih ka ruahmi hi si tu zong cu kong he pehtlai in thawngṭha chim ti bantuk hi cu anmah nih CDF lei nih pastor te zumh deuhmi kha kan in sawm hna an ti ahcun an al hnga maw cu ka thei lo nain CDF lei le pastor te i pehtlaihnak kha a va si hnga ti kha keimah nih cun chim ka duh. Cun nan theih bantuk na ka tu hi cu a tuah ding rua lo tu tiang ahcun mah ka tu cun Khrihfabu cu kan unau hna a simi ngaihchiat langhternak ah Christmas tuah lo in zanriah hrawm lo in va pumh i thla tu va cam ti bantuk kha cu an i tim rua ti kha keimah ka theih tawk te. Kan i lawm, kan i lawm. Cun tah zeilo atu lio i kan nau le na va phaknak hmun ah hin atu i na van chimmi funghreu le tukmatak kha cu chanbau dih cio kha va si ko hnga i an ṭhut an tonak ah ei le din ti le rawl tah zei meh dah an i meh bik? Cun Lai lei hi an kam thaw maw? Meh ṭha tein an kio maw? Asiloah tihang te hna tah ṭha tein an ding maw? Cun zei meh khi dah an i meh bik? Cun Lai lei cu a si kaw zeizong cu kai lengmang awk ṭha lo i tisik an hnah zong cu cawk lengmang awk ṭha lo i cucu an umnak an umnak pawng hrawnghrang i khuate hna hin tah nu le pa hna nih khuami hna nih tisik an hnah tihang hei ti bantuk tete hna le meh hei ti bantuk tete hna hi tah an bawm kho pah hna maw? Zeidah an lawh? Aw, vai ah tisik an hnah pawl hi a naih bik i khua pawl nih an bawmh hna zong um cun an ummi pawl hi lo hei ti bantuk lam khin um kho. Nu le pa nih hin an rak dawt tuk ngai i keimah ka theih bak cun mah kaan hmanh khi an rak zuatmi nga man cu rak i kalh u ti tu hna ti hna cun an thor ti bantuk le tisik an hnah ummi vialte ka ti le cu sanṭok in mai ti bantuk pawl zong kha nan herhmi paoh nanmah dum zoh i zoh u tiah an timi hna ka theih i khi an rak dawt tuk hna tulai cu amah belte cu mi tu cu chemkhat le chemkhat cu an i lo lo. Cun rawl chuan zong he mino tete rawl a chuang bal lomi pa he nu he an i phaw i ṭuanvo an i phawt tikah rawl chuan cu mati khin tuan cio ko si. Inn le lo rawl chuang bal lo lawng tein si khan phak ko nai cu rawl cu hna a dang lam dang zong an um. An mawh ve lo nak cu rawl chuang bal lo si tikah khan rawl hi zeitindah kan chuan lai ti cu an tuah i an hnu tete cun duhsah tete cun an rawl an din te zong rawl chuan king zong an thiam. Tihang zong ṭha tein an tuah. Zei zong vialte hen tuah i cu tu tete hen rak um lengmang i zei ka ti le meh zong hi inn le lo bantuk in a si ko a thaw ngai ko ti kha keimah nih cun ka hei hmuh ko tu tiang cu khi an dawt ngaingai. Ram chung ram leng an mi tete khi a um lengmang ko. Zeilo ta zaangfahnak tein kan theih pah lengmang mi cu Laitlang cu atu lio hi khuasik cingling a si ti cu si kaw kan nau le chung zong ah hin khuasak ṭha deuh mi an um lai cingla rualchan salawh ṭha ngei deuh mi zong an um lai cun a cheukhat cu zapi zaran bantukin sifak santlai lo deuh zong cu kan um lai hmunkhat i camp ah an va um cio hna tikah khan angki lum hna tah tlamtling in an ngei cio hna maw? An kedenh te hna bantuk hi tah tlamtling in an ngei cio hna maw? Cun hmaithuh hei ti bantuk nu te hna an si khan cun an herhmi ṭukmaṭak lucian tiang in le hmaithuh tiang ti bantuk zong cu an va hau cio hna lai i cu bantuk hna cu tah tlamtling in an ngei maw? Zan ih tik zong ah hin cun inn le lo ah a riakmi zawn um ve lai bantukin ramlak thlam tangah a riakmi zawn um lai i cu an riahnak hmun zong cun tah puan te hna tlamtling in an ngei maw? Cun an khua hna tah a sik tuk maw? Zeidah an lawh? Aw, vai ah a cheukhat hi peng peng an nei i peng chungah hin an it hna cheukhat hi. Cun atu a donghnak bik ka kalnak mi kan um lo i muka muka kham an sak i cu chungah cun an ṭhu an dir i ka umnak hi Hakha cu nan theih bantuk a kik dih mu hmunkip a kik a kih lonak um lo. Mah ah cun puan in sungdau i thil le puan hei ti bantuk tek cun rak thut hna. Cun ka dun hi mah le thang cio um cawlcangh in cawk hi ti bantuk lei cun tlangphu zong nih mah le thang cio cawlcangh nak le mah le khenh cio kun cawlcang an si an ngei pah hna. Cun angki hei bong bilum hi ti bantuk cu a si ko mi kan dik an rak hlut hna cu ka thei lo tein an hlut mi cu um pah. Cun puan tu cu an chan bau i tu zong kha aa pehtlaihnak tete cu an ngei i van chim awk khi ṭha lo mah he nih khan an tawlrel cuahmah i a cheukhat cu puan an um cang. Acun atu kan umnak kha puan cu a lum cing rih lo nain an tawlrel cuahmah ko i rauh hlan ah bawmh ding in timhlamhnak kha um ko caah khan keimah zong nih khan ka hei pehtlaih piak hna ka theihmi hin kha mah tikah khan an van tlamtling ko lai ti kha keimah nih ka mak cu si ko. Ota, cu ti si ahcun hika hmun ah biahalnak tete comment ah van ummi cu chim awk a ṭhat a si si ahcun na kan chim law chim awk a ṭhat lo khan cun a poi tuk lo. Atu ah hin kan ralkap hna hi zapi zaran deuh nih cun pa an si ti ruah an si. Asinain pa lawngte zong in cun an si dih lai lo ti zong kha kan ruah i na phaknak camp hei ti bantuk tete ah hin kan far le kan fale nu tete ta an um pah hna maw? Cun an lung tah ṭhawng maw? Cun nu pawl hi tah hriam an i tlaih ve maw asiloah thil suk cun khi rawl chuan pakan ṭawl hei ti bantuk in mah an cawl an cang mah tete kha na van kan chimh awk ṭha hnga dik maw? Na holh thei te rua lo ka te tlawmpal. Uh, ka phaknak na hin ka phaknak ka theih tawk te na pa ka theih lo mi um sin van ka hal than te lai i kan kan kalnak tete nu in pa di. Mah zawn ah khin a tlangpi in anmah nih hin chuankhin zong cu tlawmpal an bawmh hna, tam deuh cu an bawmh hna i umkheng cawl zong khi ṭuanvo an lak ngaingai. Mah hlan deuh cu pa deuh lawng tein rak si nain atu cu nu tete khem an um pah cio hna. Mah nih hin ṭuanvo tam deuh cu an lak tik ka hmuh ding si cun hriam a tlaimi zong an um. Hriam a tlaimi zong an um. E tlaih a duh tuk nain hriam nih a zawh lomi zong khan um. Kan cheukhat pa pakhat hna cu kum man du tiang hei kal ka duh tiah a ti i an lung a thawng ngaingai ka hmuh hna hi an ralṭha ngaingai. Na kal kho lai lo ti kan ti ka ti sawsawh hna hmanh ah khin kan ram ca cun kan kal lai ti an i tim i cheukhat ti cu vai ah an lung a ṭhawng cun an ral zong a ṭha ngai ko ti kha kemp kip ah hin an um cio men ko lai ti ka ruah ko ka phak lo nak zong hi kan van hlat tikah nu ti tu pa dih ko. Kan i lawm, kan i lawm. U Siang nangmah nih vun pe cang ko. Se a tling ngai ngai ko. Tling ngai ngai ko. Uh, hika hmun ah comment ah van kan halmi te ka van phi ta hna lai i uh, Henry Chan Uk Thang ti si Chan Chan hi Midland, Texas ah khua a sami kan hawi a si. Amah nih hin Lai lei i kan farle pawl lotion an herh tuk tiah a ti i cucu hniangnu bia kan ruah lio ah a zawh hna tawk tiah dollar 200 a rak kan hlut bal cang. Tuzan zong ah bia na van kan halmi te kha kan van in leh lai i caw hi cu a buak tlak in dollar 700 in hlut khawh a si. Sia le na tu hi cu dollar 8 in hlut khawh a si i khakha mah le thil ti khawhnak cio tein na rak kan telpi cun a sunglawi tuk ko lai. I caw le sia caw le na hei ti bantuk nan pekmi a ṭhatnak cu nizan ti ni ah lai lei kan chawnh hna tikah vok hei ti bantuk kha i chiah awk ṭha lo, pherh awk zong ṭha lo. Voikhat ei ah khan van i hrawm dih kha hau i caw le sia hei ti bantuk kha cu an thah i an ei khawh lomi tete hna zong kha ṭha tein an pherh hna i caan saupi a nguh hna. Mah ca cun caw cu 700 si lai, sia le na cu 800 a si lai timi te kha hika hmun in thawngthanh kan duh hna. Culawng cu si loin uh, Cawbuk khuami uh, Hakha Cawbuk a simi Pu Khuk Thawng le chungkhar nih dollar 500 a kan hlut timi te zong kha van chim ka duh. Cun Thiang Lian nih uh, mehhang cawknak caah tiin dollar 100 a kan hlut ṭhan. Nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh. Nan ṭuan kawhawlnak le nan khuasaknak ah Bawipa tu nih a biakam bantukin thluachuahnak an pe ko hna seh. Te atu nai i atu nai caw sarih caw sarih na zariat timi kha Lai lei ah thil man a theimi nih cun an thei lai ma kha a ngan pi si lo a fa nawn mi si. Caw tum ngan taktak mi cu 1200 hrawng hmanh a phan timi te kha karlak ah vun thanh ka duh. Caw fa nawn te a fat le ngan na khan neih ve te mah kha si khawh ahcun 1000 tal kha cu rak fu law ngan deuh nan cawk khawh lai timi te kha vun bet ci ka duhmi si. Cun khua a sihmi kong khan tlawmpal te vun bet ka duhmi cu Hakha khuasi kha a theimi nan thei lai ki ngai i kanmah pawl chan ahcun puan kan ei bu ah khan mei kha kan mei khe zei kan ti lai thing kha kan ti zan khuadei kan it hna. Atu cu thing ti awk tha lo. Zan ah mei ceu te awk tha lo. A ti atu ram lak riak mi te khan puan bak ei te khan a kik ngai ngai i makha tunai vun chim bantuk khan puan zong kha tampi an herh. Rak i zuam ko u, i zuam u sih timi te kha karlak vun ten ka duh. Ṭialkupa nang vun bet ta rih tunai kha pakhat lawng na hal rih i. Na aw na mute. Siseh siapa cu mei ah kaan hal lai i leh awk a ṭhat si le cu vun ka let te ko law a ṭhat hrat lo si le cu zeitindah ka tuah rua hnga? Tunai ah nangmah an in tlaih nak kong na vun kan chimh na kan ruah lio ah khan pumpak duh lo a ka leirawitu an um ko. Cucaah cun tlei le khih ka tonnak si tiah na ti i mah hihi hi bantuk i mileirawi a hmangmi hi bantuk in miphun caah rian a ṭuanmi le ram caah rian a ṭuan liomi hna minung leirawitu hna hihi cu leirawitu a si ko ti i zumhmi hna pawl hi zeitindah nangmah nih na hmuh ning zeitluk fak in dah dantatnak chimhhrinnak hna khi kan fa kan nau le hna nih hin ṭuanvo la hna selaw a ṭhat hnga. Mipi zong nih zeitluk in dah hi tluk mi leirawitu le miṭhalo pawl sin i a ṭangmi pawl hi ṭat awk an tlak lo zia le aukat awk an tlak lo zia leirawitu cu leirawi si bantuk tein ing ve ko hna seh. An nunnak tiang zong la ve ko hna seh. Tin man na ruah makhate kha nangman in na ruahnak kha kan fanau le ta siseh mipi zapi hrimhrim khua chung i a thu dirmi hna hrimhrim ca zongah khan pumpak cio nih theifiang hna seh timi te kha na lung um te vun ka chim kho la ka duh ngai. Oh, si ka lawm ko vei ah chim awk a ṭhami zat cu ka hei phun lai tu. Zalo he keimah pumpak an ka rem lo ka tim hi kan i tlangtlaknak tete ah khin an ka rem lo i keimah hi tam deuh an ka puh ti khi ka ruah cun ṭaing an thiam lonak cu zeidang ah ṭaing loin CDF khawngsawng a si ti bantuk an rak ka ṭaimi ruangah anmah ruangah mah ti chim cun keimah zong thong ka tla. Cun cu bukin kan naupa zong kha khan a tharmi kan naupa zong kha thong a tla i cu ruangah khan a tawinak chim ahcun ani hmun ah kan naupa tuk cun hrem taktak ṭhalo tein an tuah a ngal le a liang te hna le a lu te hna zong an thleh dih i mah khan an tuah cun kan hriam nan theih bantukin sang chung kan chim i kan hriam vialte dum in phukmi zong kha media nan rak theih ciami zum hlei sarih le kan bom le kan ṭangphaw kanmah sang tein kan rak sermi ka telai cu bom zong hi mah sang tein kan i ser cun ṭangphaw pawl zong hi USA cu buk kan nau le minung pahal nga nih bawmhnak an rak kan pekmi chung tein kan sermi si thideng tein mah pawl zong cu an kan chuh dih i amah belte cu khi tu tiang hi thla ka tam piak hna an lung va him hnga maw ti khi ka ti nain mi cheukhat cu an kan kawl rih khuazei an um hnga siavan ro thil a chantu zong anmah cun si te bantuk cun a lungfim lo khin um zong khi an rak um ve rih. Sihmanhsehlaw keimah ka thinlung put ahcun Laimi le Laimi te kan si sangkhat chung te kan si ruam kan si tikah hin nunnak tiang tiang he va lak i va thah ding khi cu kei cu ka duh piak hna lo. Hman te chim ahcun a ruang cu an ca hin thla hi ka cam i tu zong ah a huat zong ka hua hna lo na ti cun hmailei belte ka ṭihmi cu khi misum ṭhen lo in ninghalnak a hmang in mi hoi hna an tai chap rih sual lai maw cun sang chungah sangleng ah hmailei kan ral a dih lan lo cu cawlcangh a hauh lai caah sang chung a chuak a lutmi caah ṭihnung an si sual lai maw ti ti hna tu kha cu ka hei ruah i mah ca khan keimah nih khin kan fa kan nau le si cungah ti nih tin ti hna u hei ti phun khi cu ka ruahmi um lo. Sang chung kan cawlcanghnak le Hakha chungah cawlcangh taktak va phan seh law kha bantuk hna kha mi hnok hna le ṭihnung mi an si sual lai maw kan sang le kan veng caah kha bantuk ruangah hmailei ah va kan tlaih piak ṭhan hna seh law luat khi a fawi te ti lo caah khan khi ralrin ngai cu a hau i ruah ngai cu a hau ko ti tu khi cu keimah thinlung cun ka ruahmi kha si. Siseh, siseh kan i lawm. Cun khua chung a ṭhu dirmi hna pawl sinah tah hi bantukin leirawi a hmangmi hna pawl ca i khua chung i a ummi hna pawl sin i biacah ding na siaherhmi te na um ma? Hello, na lo bak pakhat in ka thei kho lo keimah nan ka halmi si maw? Eh, Siavan, khuachung i a um i leirawi a hmangmi hna sinah biacah na duhmi a um maw a ti. Ka thei kho bak lo zaangfah tein. U Siang nangmah nih rak hal. Siseh, hal kan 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 holh he thei sasai rua lo ka ti a line zong sepa men la ka ti. I atu zan ah a biachim mi khan an vun thei di ko e. Laitlang le ummi hna zong a hmasa zong kha ka chim cang i ti. Kan Bible ca chung i dalan hi zapi kan theihmi si Bawi Jesuh a zultu lak 12 lak khan pakhat kha dalan bak ṭuan i dalan a ṭuanmi hna hin life hi a nuam ma kan ti cu fiang te cun nan theihmi si a nuam lomi si. Anmah nih cu atu zong ah Hakha mirum tampi Hakha pastor cheukhat ti bantuk zong dalan bantuk ding tampi an um tiah kan theih i kan lung ṭha lo ngai. Atu lio ah dalan nan tuah lai nan tuah a si ahcun phaisa hmuhnak ding hei ti bantuk zei kan ti lai hak ko lung in ti dalan hna nan ṭuan sual lai ralkap nih nan kom sual lai a hnu ah khan makha nangmah pumpak ca zong ah cu tha chuak lai lo na family ca zong chuak lai lo Bawi Jesuh a rawitu Judah Iskariot kha amah le amah a hnu ahcun a nunnak aa la amah tein kha bantuk dirhmun khan an phan cio kho. CDF kan fale kan naule zong nih an i kah khawh hna, an i thah khawh hna ahcun nanmah le nanmah zong ah a hnu ah khan nan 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 hak ko hna le an thah khawhmi hna si. Zaangfahnak tein kanmah Laimi le Laimi cu dalan ṭuan hram hlah usih timi te kha keimah ka sianak kan ti ta. Dalan ṭuan hi a ṭha hrimhrim lo zumtu kan si. Zaangfahnak tein khua saupi rak ruat awh dalan rak ṭuan hrimhrim hlah timi te kha vun ten ta ka duhmi si. U Siang, zeilo kha keimah ka halmi a van theih lo sual ah CDF Hakha kan nau le anmah ralkap chungah siseh an um an kalnak an zohkhenhnak lam hna ah zu an kham timi kong si i kan naule hi zohchia in zudin a hmang i a thli tein a cawl a cangmi te hna an um maw? Cu zu an khamhnak kong he pehtlai cun tlawmpal a kan chim kho hnga dik maw? Siavan, atu nai i a vun an halmi cu na vun thei kho ma? Siavan. Sila. Se a connection tha. Oh, atu kha vai kong se ma. Ah, zu an kham tu ni kong se ma thatin na o that lang mang e. Pakhat ne chim se ka thei ko lai. A si ko, a si ko, a si ko. Avai o ka fiang ten ka thai lo na ka van chim ta lai mu a hman lo sele nan ka ngai thiam lai e nan o kha tik lamang ka lai chet tuk sa khan vai a khem hi an umnak te zu an kham an kham dih hna cun a cheu khuapi zeitin rian an i fial le mission an kal ah hin i chuahpi an hmang i khem tawp paoh an si lo. Naite ka kalnak te hna zong kha kha bantuk tete a hmang mi sun um rih. Sihmanhsehlaw dan nih tat ko kha dan an i tat i a i khem zapi an si lo ti lai cu. Na ti khan a vai ban pop nak te nei. Tahchunhnak ah ben up cuzat tuah lai cing cuzat hlam lai ti than lai ti bantuk te hna ti dan utatnak le phung utuknak te hna an neih khan maw an thuhruainak phung a ṭha tuk i an bai lu thing lei khan tlawmpal ah cun an ṭha dih ko lai ti ka ruah ko rau ti lai lo zat tu an ṭha ko lai ti ka ruah ko. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk. I minung cu atu ah a zohtu hna zong nih zudin kong hei ti bantuk thei ah khan lungrawk in voikhat in CDF e zuan ding e CNA zuan ding e ti bantuk a ruah ding si lai lo. Minung cu atu ah hleicen kan nih CDF kan nau le pawl he normal life tein a tlawngmi hna um sawh ko mi hna kha cozah ṭhat lo a vun kai tikah zei kan ti lai an thin hung an lung zei kan ti lai an thin an lung an thin a hun lung khan CDF a ṭuanmi lawng te an si. Zu a rak ding ciami zong an um ko minung cu tu bantuk in te minung cu Hakha Thantlang zu a tam timi cu zapi theih si zu dingmi tampi an um sinatein tu bantuk kem an va phak tikah hi bantukin Pathian rianṭuan cu chiava ti bantuk an vai tawn tikah hin a tam cu kan bawmh hna lai. Zu dingmi hna zong kha hmailei ah zu an phiatnak si lai tu CDF camp an phak hnu ah zei kan ti lai zu ding lomi zu ding a rak ding tawnmi kha atu a piangtharmi tam nawn in um cang timi te zong kha thong thongtha kan thanh hna. I hmailei ah thlacam bawm lengmang rih ko usih. Atu lebang cu cheukhat a kal rih lomi Hakha hrawng hrang i zu ding deuhmi nu le pa nih chim khawh lomi fale cheukhat cu tuhi nu le pa nih CDF ah kan kuat hna lai timi an um len cang. CDF camp an phak hnu ah an nun aa remmi tampi an um tiah thawngtha kan theih. Makha tuzan le a ngaimi hna zong thlacam rak bawm u sih. Hmailei ah zu dingmi hna kha ram le bochanmi fanu ṭha fapa ṭha an chuak te lai an chuak ko timi te kha rak thei usih timi te zong kha karlak vun ten ka duhmi si. I Siavan kan i lawm tuk. Hmailei ah kan i sawm ṭhan te lai. I Christmas lai zong si cun nangmah zong kha khatlei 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 sawmtu tampi na ngei te. Mah vial na caan na rak kan pek khawhmi le zeitin mah tluk lai ṭha lomi ah lai na rak kawl le hi bantukin biaruahnak caan na kan pek caah kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Cun tuzan lei i neihcia chawva rak pemi hna pumpak nan zapi cungah kan i lawm tuk timi zong kha karlak te vun chim ka duh. Cun thaizing kip tu hi Korea lei kan unau hna nih caan an rak lak lai timi te kha karlak vun than kan duh hna. Korea ummi kan fale kan nau hna nih caan an hman lai. Thawng Cin Cinza nih zahnih 50 rak kan kuatmi ṭha te kan hmuh timi te kha ka hen kan vun tar chih. Thawng Cin Cinza pumpak na cungah kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Dollar zahnih 50 rak kan hlut ca Thawng Cin Cinza cu kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. I thaizing kip tu ah Korea mi Lai mi nih caan in hman lai tampi rak ra rih rak ngai rih. Tu lio ah cun vawlei cungah Korea hi a lar ngaimi si. Tu ah hin an thilri an product zong a tam a ṭha. America zong in Korea ka Korea TV lawng te kan hmang ko hna. Nge Korea ram zeitindah khua an sak, Korea Laimi pawl zeitindah um an ṭhut timi pawl kan hal hna lai cun Hakha CDF ca zeitindah an i zuam ve ti bantuk zong kha halnak kan nei hna lai timi te kha vun chim ka duhmi si. E zeimalo atu cu mah zatin tuzan kan kan biaruahnak cu kan donghter chung lai. I thaizing lei, kiptu lei, hmaizar lei namte kan um cun kan pe peng ko lai timi te zong chim ka duh i tuzan a rak ngaimi hna chawva naa tel kho rih lomi zong kha hmailei ah tel kho rak i zuam mu timi te zong kha siarnak he ka vun chim. Usiang. Oh. Thawng thanh ding te van um i. Vun thanh ta ko. Eh. Midland, Texas in Chan Chan Henry Chan Uk Thang nih CDF Hakha Christmas tuahnak hnga ding caah dollar 500 a kan hlut ṭhan. Amah hi a luanciami caan lio zongah a kan hlu lengmangmi kan hawi a si. Chan Chan na cungah kan i lawm tuk na ṭuan na kawhawlnak le cun kan miphun le kan ram na dawtnak cungah a nungmi Pathian nih in theihpiak sehlaw na khuasak tuntuknak zongah na hlawhtling hram ko seh timi te kha hika hmun in van chim van langhter kan duh. Tampi kan i lawm. Cun nihin ni caan ah caan karlak tete ah thlacamnak in na kan bawmh, chaw le va in na kan bawmh, ruahnak na kan cheuh, thazaang na kan pek, kan mipi nan cung hrimhrim ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantuk tete i tlang kan au tikah thazaang na kan pekmi hi kanmah rianṭuantu hna lawng si loin nunthap in kan miphun le kan ram luatnak hnga ding caah Lai lei ah rian a ṭuanmi kan nau le nan fa le nan far ca hrimhrim ah thazaang tam tuk a si. An lungretheih caan ah, an har caan ah, an khuasik caan ah, zeitikhom in an um caan ah nan aw nan aan te. Ramchung ramleng in dirkamhtu kan ngei ko timi an theihmi nih hin ṭhawnnak a pek hna timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh. A bik in The Chin Post in siseh, Cukhawh cun CDF Hakha Supporting Team of North America kan page in siseh, cukhawh cun CCN channel in seh, a rak kan ngai zungzal tu kan mipi nan cung zong kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ṭhan ka duh. Se kan lawm tuk. A donghnak ah atu nai ka vun chimmi thaizing kip tu kanmah lei US cun cacawn nili ni zan ah kan tuah tawn i makha zan ah si loin US zingka live kan rak thla lai. A ruang cu kanmah lei zan kha khika Korea ummi kan unau hna caah khan zinglei va si caah khan anmah cu nili ni zan tu si lai i kanmah lei zing tu si te lai timi te kha program kha nichuah lei ummi hna kan ram Malaysia Kawl ummi nichuak lei a ummi hna zawn ruah ah khan kan program atu i zan i kan tuah tawnmi te kha zan zan kan tuah tawnmi kha zing ah kan vun thlen kan thlen piak hna lai timi te kha kan lak vun ten ka duhmi si. Rungtlang au thong a rak kan ngaimi nan zapi cung kan i lawm. Hmailei zong ah cucun nan hnih ni na li ni zat tani fatin te kan rak tuah lai ca khan rak ngaih khawh rak i zum lengmang te u timi te kha donghnak te ah ka van in cah hna. Nan zapi mang ṭha u, chun ṭha u.